Hei, Ulli on siin ja praegu on täiesti suvaline öö vastu kolmapäeva. Kell on 3:31 ja automaks on tulemas. Automaks on tulemas ja me peame midagi selles suhtes ette võtma ja nüüd, kui kõik hakkavad oma autosid maha müüma, siis meie lähme ja ostame täna ühe auto juurde. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Okei, automaksu puhul aastamaksuks on ju, mind huvitab see registreerimistasu. Ma olen nüüd, pisikene background story on see, et ma olen seda autot või seda mudelit vaadanud viimased mingisugune aasta aega niimoodi pidevalt jälgin, et kurat tahaks vaata. Ja nüüd ma täiesti lambist leidsin ühe siukse, aga see on Leedus. Nii et Rasmusele on kõned peale tehtud, Rasmus on vaba, omanik on ka siis, et jah, ma võin seda autot hoida, nii et jah, kell on 3:32 ja meie lähme siis teeme väikse sõiduna. Muidugi, kui me juba välismaale lähme ja seal autodega tegeleme, siis meil on olemas ka, võtan kaasa ka tungraua ja mingisugused pisikesed tööriistad, et hädaolukorras saaks ikkagi midagi tehtud, küll aga see ei ole siukene asi, millega me hakkame mingeid mootoreid või käigukaste vahetama. Nii et laadime need Bemmi ja hakkame ka sõitma Tartu poole, võtame sealt Rasmuse ja siis juba Leedu poole. Ma arvan, et mind ei ole väga hästi siit näha, aga asjad on peale laetud. Kell on 3:43. Kas ma saan zoomida ka? Opsti, kell on 3:43. Läbisõit on 401 000 ja 111 kilomeetrit. Võtame siit veel navigation, onboard information. Oota, ma ei oska ikka veel seda iDrive'i. Journey computer. Reset. Ja hakkame aga sõitma. Okei, käisin Olerexist läbi, võtsin väikse ampsu, võtsin väikse energiajoogi ja kihutasin Tartu poole. Nüüd ma olen siin Rasmuse maja ees, ootan Rasmust ja me oleme
6,5 tunni kaugusel Kretingast. Kretingas on see siis müügil, aga mis asi? Vot see asi siin. Eile, nüüd siis juba teisipäeval, nüüd on kolmapäev, teisipäeval uurisin, ma olen viimasel ajal olnud väga nagu E34 lainel, väga olen uurinud, otsinud omale TDS-i ja viimati ma mõtlesin, et kurat, tahaks 34, TDS, automaat, touring, või siis, kui ma saaks mingi hea hinnaga V8, siis mul mingid kriteeriumid ei ole. Ja siis ma leidsin selle, mis võib-olla on too good to be true, aga ma ei tea, lähme vaatame, äkki toome ära, äkki ei too, jõuame Leetu, orienteeruvalt mingi kell 12, võis ütleb küll 11.16, aga jah, vaatame selle BEM-i üle, kui on hea, äkki toob koju, kui ei ole hea, siis äkki toob ikka koju ja kui ei too seda koju, siis võib-olla oli natukene jama sõita niimoodi tšüke pikk ots lihtsalt niisama, vaatame, kas me leiame sealt koha pealt mingisuguse teise huvitava auto, mis võiks mulle endale huvi pakkuda või kui mitte, siis mingisugune surefire profit, et kindlasti kui sealt osta ja siis tuua Eestisse, et siis saab selle pealt nagu mingisugust raha. Mitte, et ma oleks mingisugune autoärikas, aga ma ei tea, proovime ka korras seda elu. Igastahes ootame Rasmus ära ja siis hakkame sõitma Leedu poole. Aga mis tunne sul on selle BEM-i suhtes, mida me nüüd for some odd reason Leetu lähme vaatama? Okei. Mina ei ole sõbakestki silmale saanud. Ja seda BEM-i veel näinud. Jah, okei. Võtame suuna Leedu poole. Millalgi peame vahetama kohti. Rasmus hüppab siia rooli ja siis mina magan kõrvalpingis nagu õige autosti kunagi. 11.18 ütleb hetkel veis. Hakkame vaikselt liikuma, võtame kuskilt kohvi, võtame kuskilt hommikusööki, mida iganes veel ja läheb teeb selle väikse otsa ära, mis see siis ära ei ole, Jaa. Igatahes Jaan läks just kergendama ennast, jättis auto mulle ja ütleme nii, et ma teen teile väikse POV, kui ma sõidaksin Jaani istumise järgi, siis mu pilk oleks umbes selline. Nagu siin ei ole võimalik istuda. Nii et paneme selle istume enda järgi paika ja lähme edasi.
kuskilt tükkena. Show me more fallen trees. Seal on mingid oksad maas. Siit. Ja, mööda hoovi. Miks? Ei tea. Time to inspect the damage. Me oleme parkimisete soona. Miks ta siin? Seal on keeluvärk ja. Ei, sa pöörad enne vasakule. Kuhu me läheme? Ma ei tea, aga midagi siin tagapingis on väga unhappy. Midagi koliseb seal. Could it be all the monsteri purgid, mis mul seal taga? Jaa. Näe, nüüd keerad vasakule ja lähed maja tagant. Aga miks see nagu... Miks ta see oli kõnnitee? juhatas? Nagu enda teada ei ole pandud mingit seda, et väldiks ristmikuid ja selliseid asju. Miks ta meid kuskilt maja tagant juhatab? Ja ma pean siit saama tänavale kuidagi. Jaa. Raalik. Üks kuradi turn raid, ma läheksin vasakule üldse praegu. Aga kus on kõik fallen trees? Trolleybus ilma sõrvedeta. Mis toimub? Kus me oleme üldse? Me oleme Riias. Knock knock, restorans knock knock. Knock knock. Riigas Satiksmäe. Turn left. I will, thank you. Knock knock restoran. Juglar, Kirgus. Normaalne kuradi eskapaad for some reason. Seal lõigati puid maha ja... Autoaksessuaari. Robin Schultz. Nagu reaalselt see on nii, et jälgid teed, mitte ühtegi auku ei ole. Vaatad korraks midagi muud. Auk. Latin number. Augud. Ma suutsin neid suures maaks vältida. Ma pean rida vahetama või? Või see jääb, mis see rida on? Ja A on autobus. Ma panustaks. But where are the fallen trees? I saw on TikTok. It is very famous. The storm came through here too. Wiivu, wiivu.
Apparently Nestes on Apple Pay viipega 50 € maksimum. Läheb uuestina. Sellest saime 34,5 liitrit. Opti. Ma arvan, et sotti siit kokku ei tule. Teeme uuestina. 50 eurikut on limiit. Lähed uuesti või? Jaa. Täis või? Jaa. Ja läheb uuestina. No, 26 liitrit. 26,74 pluss 34,5 läks sisse ja nüüd on täispakk. Võtame igaks üks tšeki ka. Ja siis saame ees minna, noh. Vitas. Ražume palaukti. Koloneele 1. Mida? Läki! Noh, palju range näitab. Nolli see pisike tripp ka ära ja 1, 2, 4, 3. Raalik. Nolli see väike tripp ka ära ja yes. Läki! No nii, peale pikka sõitu 598 kilomeetrit hiljem me oleme 7 minuti kaugusel sellest V8 PEM-ist. Siin Rasmus vahepeal leidis ka ühe TDS-i, mis võib-olla pakub ka natukene huvi, et lähme aga kõigepealt vaatame seda V8-et. Mis sa arvad, Rasmus, mis see võib endast kujutada? Äkki jätame 90 või see 61 Leetu ja lämbutame 246 hoopis. 34. 234. Ei, ma ei tea, mulle see 61 ka ikka väga meeldib, noh. See siin vahepeal... Jah, me siin käisime tankimas ja siis kohe peale tankimist mingi järgmised 2 nagu veerand gaasipedaali olid süüksed, et Gardaani tugilaager arvatavasti hakkas koputama. Siis me jätsime auto rahule, käisime tankla sees poes ja tulime välja. Ma ei tea, drives like a dream. Nii et kuna peab arvatavasti seda kuurima, et mis see koputas, miks ta koputas, aga antud hetkel on nagu fine. Paagis veel kütsi on. Me oleme peale tanklat sõitnud 97 kilomeetrit. Normaalne. Leedu teed on kohati päris kohutavad. Läti teed on kohati paremad. Nad on nagu stabiilselt halvad, aga Leedu teed on siuksed, et on ok ja siis on nagu ikka täis masendav. Ja jah, lähme vaatame selle üle. Ma arvan, et ma vist ei saa filmida, kuidas me seda vaatame. Võib-olla teen mõne klipi, võib-olla mitte. Eks sa saad järgmises kaadris teada ja siis vaatame, mis saab sellest autos. Kas tuleb koju ära või mitte. Lähme vaatame seda TDK-t, äkki leiame siit Facebook Marketplace'ist kohalikust midagi muud huvitavat. Nii et jaa, ma sain vahepeal mingi 20 minutit magada ka autos. Vaata seal mingid 34. Mine Ei ole 34. 32, jah. See vist oli 13 peal kirjas. See on 13. Ja saa on kuskil siin kõrval järelikult. See kirjutab talle hello, I am next to E300. Käisime just vaatamas seda 34 tuuringut B8-ga. Mul ei ole mitte ühtegi halba sõna selle kohta öelda peale seda, et Leedu-Eesti paberimajandus on ja Saksa sinna vahele, see on lihtsalt õudne. Sest et see oli nagu, no nii kuradi ilus pill. Jah, tal oli mingisugune mõlk, on ju,
ta mingist kohast oli natukene roostes, aga laias laastus mootor tundus lekkevaba, mootor nurrus nagu vast sündinud kiisu, kuradi kast vahetas jumala ilusti käike, jõudu oli, sussi ajas all ringi käima, ühtegi kolksu ei olnud, sõitis sirgelt, pidurdas sirgelt, ülimõnus oli, ülihaige oleks olnud sellega nagu daily drive'ida või pühapäeva drive'ida või mida iganes, aga see auto oli toodud Saksast kuskile Mariampoli müügiplatsile ja sealt Mariampoli müügiplatsilt ostis siis üks firma ära ja see firma siis praegu müüs seda ja kogu probleem oli see, et auto registrimärgid olid Saksa omad ja nendel oli viimane ülevaatus 2016 aastal ja nendega ei tohi sõita Eestisse ja siis oli variant ka see, et aga paneks transiidinumbrid külge, et nendega ikka võib isegi kui ülevaatust ei ole. Aga see onkel, kes seda müüs, see oli transiidinumbrid juba ära teinud ja need olid kehtetuks muutunud, nii et nendega Leedu vahel oleks saanud sõita, aga Leedust väljas oleks meil suured jamad olnud ja kui me oleks Eestisse jõudnud, me ei oleks saanud tulla ei Saksa numbrite ega Leedu numbritega ja kui me oleks Eestisse jõudnud, me ei oleks saanud seda registrisse anyway, sellepärast et seal puudus omaniku vahetuse leping või ostu-müügileping Saksamaalt sinna Mariampoli ja puurisime, tal oli mingi autoärikas oli vahel, kes toob tihti mingisuguseid asju Eestisse, tal oli Eestis mingisugune agent, helistasin talle, seletasin värgi ära, ütles, et ma ei tea, ma ei julge lubada, et seda saab kuidagi Eestis registrisse, ma helistasin 2 või 3 korda Maanteeametisse ka, Maanteeamet ütles, et me ei näe neid dokumente, me ei näe seda autot, võib-olla saab registrisse, aga suurema tõenäosusega, kuna seal on mingid asjad puudu, siis ei saa seda Eestisse ja nii palju, kui selle omaniku jutust oli, siis tal ei ole seda ostu-müügilepingut siis Saksast Leetu ja ta oleks saanud, et I will book an appointment to buy a German place from Mariampole. Et sükene paberi solkimine võib-olla läheks läbi, võib-olla ei oleks kriminaalkorras karistatav, mis iganes, aga see on shady ja mulle meeldib asju teha nagu puhtalt. Speed camera reported ahead. Et põhimõtteliselt mingi paberimajanduse tõttu jäi see auto ostmata ja me uurisime, kuna see oli tõesti nagu väga okei pild, oli vähese roostega, mootor oli ergas, kast oli hea, see oli igast otsast hea autona. Proovisime igast nurgast ja nüüd meil on kell 16:13 ja kohalik ark pannakse kinni poole tunni pärast. Et mitte kuidagi nüüd peamegi tühja kätega tagasi tulema, me ei saa isegi vaadata mingit teist 34, me ei saa vaadata mingisugust teist markigi autot, et isegi kui me leiaks midagi, mille me saaks Eestisse tuua, siis me ei saa transiitnumbreid ja mida iganes asju veel. Nii et jah. Rasmus oli siin, Rasmus ei ole eriline 34 fänn. Rasmus juba siin käisime, sõitsime, ma ei tea, siin on mingisugune klipp selle mootori häälest korra ilma katalüsaatoriteta. Et Rasmusel endal juba käed sügelesid, et kuule, võib-olla ostaks ise ära, et äkki leiaks kuskilt raha ja prooviks nagu. Aga sellel ei ole pointi. Jah. Et no enam, muidu ülikõva pill, kõik äge. Päris äge pill oli. Aga lihtsalt selle ühe paberi ja transpordi pärast on ta pill. Jah, nagu korraks isegi mõtleks, et äkki treilerdaks maksaks mingisugune... Samas nagu, kui sa hakkad mõtlema tagapidurid,
auto seisnud pool aastat, pidurid roostes kõverad. Kliima ei puhunud kliimat, aga kliimapump minu arust rakendus, vähemalt pöörded muutusid. Nivoo amordid taga. Kere ikkagi vajas tegelikult iluravi mingil määral. Et ma ei tea, Katid. Katid, jah. Esitiib oli mõlkis, Ütlesin, kere vajaks iluravi. Average speed enforcement zone ahead. Nojah. Siin on see, et mina olen optimist, et ülikava pill oli mõni pisiviga ja siis Rasmus laeb ette kõik vead. Kusjuures, kui me seda autot vaatasime ostma või olime valmistusime ostma, siis oli täpselt risti vastupidi. Jaan oli ülitõsine ja kogu aeg rääkis, et ma ei tea, kuradi, need on ära ja see on ära ja näe, siin on ka seda ja see on ka nii ja mina olin nagu mingi Pärt kõva pilli hea hääl on raisk. Jah, et seekord läks niimoodi. Ju siis pidi nii juhtuma mingil põhjusel. Äkki, kui me nüüd oleme Saksamaale minemas, siis äkki leiab mingisuguse veel kõvema, veel ägedama, veel odavama pilli, mille saab Saksast lihtsasti tuua või Poolast või Leedust, mis iganes meil siin tee peale jääb, kus meil aega on osta. Võib-olla ma leian üldse kodumaa pinnalt mingisuguse veel ägedama, veel kõvema, veel odavama pilli. Mingil põhjusel see pidi nii minema. Nii on. Horoskoop ja muud värgid, Ja Jaan teeb ka edusamme, ei osta autot. Jah, ma ei osta kõiki autosid, mida ma vaatama lähen. Isegi kui sa neid tahad. Isegi kui ma neid väga-väga tahan. Meie nüüd sõidame mingi Eiffeli torni, mingi Eiffeli juurde. Ülikõva hääl oli sellel autol, ma olen nii vihane ja kurb, et niimoodi läks. Aga on mis on. Asjad juhtuvad mingil kindlal põhjusel, kes võib-olla tuleb kunagi parem ja ägedam. Et nii on, me paneme kuskil Eiffelisse, vaatame, kas seal on ka midagi filmida. Ja siis põhimõtteliselt kodumaa pinnale tagasi, Ei ole siin midagi, On nagu on ja läks nagu läks. Vähemalt on hea mälestus, hakkasime öösel niimoodi sõitma on a whim ja siis olgugi, et midagi saanud, siis oli lõbus, oli fun. Mõnus jälle day trip. Lähme vaatame midagi süüa. Kell on 5. Kell on 4. Me jõuame kell 5 kohale. Kõht on tühi. Oleme ainult näksinud põhimõtteliselt täna. Ma olen närvi nende aeglaste vanade peale, kes siin liiklevad. Ja jah, võt. See on metallist. Ma mõtlesin millegipärast, et see on puidust, ma ei tea miks. See on metallist, ma mõtlesin, see puidust, ma ei tea miks.
No nii, kell on 0.56, paneme Rasmuse siia maha, tema koju juurde. Hetkel on 15 tundi ja 46 minutit on auto käinud, me sõitsime maha 1136 kilti ja kütust kulus 5,5 liitrit 100-le. Mis sa arvad tänasest päevast? Yeah. Rasmus sai paar tundi magada, enne kui me läksime. Mina sain sõidu ajal kokku magada pool tundi, nii et fun! Rohkem said vähemalt 35 minutit magada. Okei, vähemalt 35 minutit. Aga minul oli fun, mulle meeldib sõita. Kahju, et autot ei saanud tuua. Auto oleks võinud saada. Siis oleks korras trip olnud. Aga no jah, ikka, fun ikka. Jälle elukogemus. Nähtud leedukaid, veel lätlaseid ja tänavaid ja teid ja teetöid, mis iga aasta kogu aeg toimuvad mõlemas riigis. Mitte keegi ei oska liigelda mõistuspäriselt kummaski riigis. Ja nüüd vähem kui nädala pärast või täpselt nädala pärast me lähme uuesti sinna riikidesse, sõidame nendest läbi, lähme Poola, siis lähme Saksas ja nii edasi, nii edasi. Nii et jah, jätab Rasmuse siia, mina loivan ennast veel koju ja jah, siis lõpetame selle video ära. Okei, järgmine päev, või tegelikult on natukene aega juba möödas, peale seda Leedu trippi lõplikud numbrid ma panen siia üles, et sa näed, kui kaua me sõitsime ja kui pikka vahemaad me sõitsime. Kahjuks oli see sõit võib-olla natukene ilma asjata, sellepärast, et me ei saanud tuua seda ära, sest et see auto oli arvatavasti, ma ei tea, kas ma julgen öelda kindlalt, et see oli varastatud, aga see andis sellise maigu küll, et tal olid saksa numbrid, kuigi ta oli Leedus siin juba pikemat aega olnud. Ta ütles, et auto oli tema käes olnud 6 kuud ja ta oli sellest maksnud 3800 €, aga me leidsime sealt autost ostudokumendi, kus tõstis sealt Mariampolist 900 €, aga noh, see võib olla natukene niisugune, et ei peaks nii palju makse maksma, võib-olla on selle teema. Muidugi meil ei olnud ostumüügilepingut siis Saksamaalt sinna Mariampolisse, meil oli ostumüügileping Mariampolist talle, nii et see võib tähendada seda, et seda autot kunagi ei müüdud Saksast välja. Ja kui me küsisime tegelikult talt, siis me küsisime mitu korda, umbes pooled korrad ta ütles, et tal oli tegelikult see dokument, aga pooltel kordadel ta ütles, et ei ole. Ja lõpuks ta ütles, et davai, ma lepin aja Mariampolis kokku, ma lähen sinna, ma ostan mingisuguse saksa koha, kes tekitab mulle need paberid. Muidugi seal võis olla mingisugune Google Translate'iga mingisugune möödarääkimine, aga nii ta oli. Ja jah, jäi toomatest, et transiitnumbrid, mis tal olid, need olid ka niimoodi, et need kehtivad 6 aega, aga need olid juba päris pikka aega kehtetud. Tundus kuidagi nagu shady. Seal lõpust hakkas ikka päris pushima seda autot meile peale ja helistas mingisugusele omale sõbrale, kes tegeleb autode transpordiga. Ka tema ütles, et ei, siin ei ole mingit probleemi, et võib-olla sõitmisega on, aga Eestis registrisse saad igal juhul, et ja siis ta lõpuks andis oma bossi numbri, kes on siis mingisugune eestlane kuskilt Pärnust, helistasin talle, see ütles, et ei, ära too seda autot, et arvatavasti seda ei saa Eestis kuidagi pidi arvele. Nii et sinna ta jäi. Aga me nägime nii palju vaeva, me kulutasime nii palju aega selle auto peale, et meil lõpuks ei õnnestunud ka mingisuguseid muid autosid tuua, nii et jah, tulime tühjade kätega tagasi, aga vähemalt meil on nüüd olemas elukogemus, et kuidas on siis Lätis sõita, kuidas on siis Leedus sõita, mida me saame kohe veel juurde, aga et ka mida siis vaadata või millega arvestada, kui välismaalt autosid tuua. Nii et jaa, mingisugune asi ja pluss oli siis hea niisugune proovireis enne Saksa reisi, millele me nüüd kohe varsti lähme, et Elsa jätan ma koju, me lähme siis Angela Merkeliga, nagu sa juba näinud oled. Muidugi siin lindistamisel ma vaatasin, et siin kommentaarides selle kaamera all oli, et see fisheye look, ma loodan, et see kaader on nüüd parem, mingisuguseid sätteid ma siin muutsin, aga jah, eks ma veel alles õpin seda kaamerat ja loodame, et siit Saksamaalt tuleb mingisuguseid huvitavaid videokaadreid või seikasid ka. Nii et kui sulle meeldis see video, sa võid sellele panna like'i.
kui sa seda juba teinud ei ole, siis kindlasti subscribe'i siia kanalile, juhul kui sulle meeldivad autod, sest et mul on 7 autot ja teeme nendega ikka vahepeal midagi. Ja nüüd on siis Saksa minek, kui sa tahad näha, kuidas meil Saksamaal hakkab minema, siis kindlasti subscribe'ides näed sa, kui need uued videod välja tulevad. Ja all kommentaariumis võid sa märku anda, kui sa jõudsid siia, mis on veel mingisugused siuksed head väiksed nipid ja trikid, millega arvestada, kui välismaalt autot tuua. Mina aga siit kohast edasi, käime seal Saksas ära, vaevalt, et nüüd Saksamaalt mingisuguse hea 34 leiame ja isegi kui leiame, meil vist ei ole aega seda registreerida, aga eks vaatab. Kui tagasi tuleb, siis mul on juba mõttes, et kindlasti see Mersu müüki, vahetan Volvol selle ühe pidurisuporti ära ja panen arvatavasti ka Volvo müüki ja antud rahade eest toon selle BEM-i kõrvale siis ka veel ühe BEM-i siia juurde, et BEM-i siia natukene perre juurde. Mul on vaja ühte 34 tuuringut soovituslikult. TDS, automaat, panoraamkatuse, kliima ja püsikaga ja nahksisu ja kõik siuksed jutud. Ja loomulikult tahan ma seda saada mingisugune 50–100 euri eest, aga kuna see vist ei ole võimalik enam tänapäeval, siis müüme Mersu ja Volvo maha ja vaatame, mis edasi saab.